Desembarcu disterraus in Casteddu. Acabadas is fainas de desembarcu de is trexentusotantaseti disterraus, lòmpius arisera mengianu in Casteddu. Medas is pipius sena acumpàngiu de babbu, mamas o parentis, cuarantadus in totu, e nci ddus ant acumpangiai in struturas presentis in unas cantu provìncias, in logus diferentis de is chi ant a ospitai a is adultus. Funt binticincu is pipius prus piticus de cinc'annus, in totu is minoris funt otantacincu. A duas fèminas nci ddas ant acumpangiadas de pressi a s'uspidali, ca prenas de abruxaduras, a una de issas est finas prìngia, unus cantu teniant s'arrùngia. Diferentis natzionalidadis de is disterraus, su grupu prus mannu est su de is tzitadinus de su Camerun, is àterus funt de Guinea, Costa de Avòriu, Sudan, Mali, Nigèria, Etiòpia e Eritrea. Fogu in Bindua. Timoria in Bindua po unu fogu chi at tentu acanta 'e domus, a mericeddu de ariseru, in sa fratzioni de Igrèsias, gràtzias finas a su bentu callenti, s'est allutu unu fogu acanta 'e sa domu cantoniera. A ndi ddu studai funt lòmpius is agentis de su Corpus Forestali, is voluntàrius de Sucursu Igrèsias, su GEV de Bidda Massàrgia e ddus at agiudaus finas un'elicòteru regionali partiu de sa basi in Marganai. Portescusi ispìnnigu de tostoinu in su portu. S'ispìnnigu de unu tostoinu marinu de calidadi liuto, longa centubinti centìmetrus e lada unu cincuanta, dd'ant agatau ananti su portixeddu turìsticu de Portescusi. Sa scoberta dd'at fata unu sportivu chi at telefonau a sa Guàrdia Costera. Is òminis de sa Capitaneria nd'ant arrecuperau s'ispìnnigu chi fiat cumentzendi a pudesci e chi no teniat perunu sinnu de ferta a sa bista. Sa presèntzia de unu tostoinu de custa arratza in su mari sardu est de cunsiderai spantosa. A diferèntzia de is àteras arratzas, che a esempru su tostoinu narau careta careta o su tostoinu birdi, spricant is de sa Capitaneria de Portescusi ca no est avesa a fai su niu in costera mediterrànea. Custu tostoini podit lompi finas a dus metrus de longària e a pesai sescentus chilus, nieddu, cun manciteddas a colori de arrosa e biancas, tenit sa conca amontada de peddi, perou sena scata. Po avesu bivit in mare obertu innui trascurrit sa prus parti de sa vida. Sciòperu natzionali de Vitzia. Po lunis chi lompit su trinta de maju is organizatzionis sindacalis de sa banda limpiesa ambientali ant decrarau unu sciòperu natzionali po s'arrennovu de su cuntratu colletivu natzionali de categoria. S'asienda de Vitzia Transfer SPA furriat nodiu chi ddoi iant podi essi arretrasus e o firmadas in su servìtziu fitianu de limpiesa chi ant a dipendi de cantus ant a pigai parti a su sciòperu. De dònnia manera ant a assegurai is servìtzius mìnimus chi obligat sa lei. Istitutu Ferraris bincit cuncursu Saras. Is piciocheddus de sa segunda de s'Istitutu Ferraris de Igrèsias si funt classificaus primus in sa segundu editzioni de RALN, Contamì s'innovatzioni, unu cuncursu bogau de sa Saras e de s'assòtziu Sardigna duamilaecincuanta cun tempus modernos. A is piciocheddus ddis ant pediu de bisai e contai in unu videu de tres minutus, pigau cun su telefoneddu, is solutzionis tennològicas de su benidori, scrit s'Ansa. In sa scuadra ganadora ddoi funt Luca Lampis, Marco Mannuzzi, Giuanni Marcu Cicalò e sa professora Nicoletta Schirru, chi cun d'unu videu sena coloris ant fraigau, cun materiali arrecuperau, Unu robot chi si movit a solu in gradu de cumprì fainas perigulosas po s'òmini in ambientis desagradadoris, sighit s'Ansa. Is piciocheddus ant bintu unu biaxu a Barcellona cun una bisita a sa fàbrica prus creativa de Europa, sa Fab Lab, e sa possibilidadi de presentai su progetu a sa manifestada natzionali de cinciddas chi s'at a fai in su Teatru Mannu de Palermo su bintidus de su mes'e làmpadas.